Castú. Castú. Cas tusa. Cas tusa. Castú héim. Castú héim. As Cúil Raithin. As Cúil Raithin. As Enniskillen. As Enniskillen. As Béal Feirste. As Béal Feirste. As Ard Mhacha. As Ard Mhacha. Castú. As Doire, castú féin. As nGall. Castú. As Doire, castú féin. As nGall. Castú, As Limavady. Cas tusa. as Portadown. Castú, As Limavady. Cas tusa. as Portadown. Sas Dungannon me. Sas Dungannon me. As Dungannon me. As Dungannon me. Cúil tú do chónaí. Cúil tú do chónaí. Tá má chónaí Dungannon. Tá má chónaí Dungannon. If the place name begins with a vowel, N is used instead of E. Tá má chónaí an aintrim. Tá má chónaí an aintrim. In response to the question, cúil tú do chónaí, people generally just say or in and the name of the place. Cúil tú do chónaí. Dúnáin. Cúil tú do chónaí. Dúnáin. Cúil tú do chónaí. An Ard Mhacha agus tú héin. A gárcaí. Cúil tú do chónaí. An Ard Mhacha agus tú héin. A gárcaí. As Ard Mhacha ó thuchas me, ach tá má chónaí Béal Feirste nis. As Ard Mhacha ó thuchas me, ach tá má chónaí Béal Feirste nis.
Tá má chónaí a lár bhile. Tá má chónaí a lár bhile. Fiú muid an bhile. Fiú muid an bhile. Faoin tua. Faoin tua. A léir na céithre. A léir na céithre. Ar chráideanraí. Ar chráideanraí. Ar bháthar na carige. Ar bháthar na carige. A náid. A hín. A dó. A trí. A cehar. A cuid. A sé. A seacht. A hocht. A ní. A dé. A híndeag. A dóiag. Ever a cuig. Ever a cuig. Cudéad ever fóin. Cudéad ever fóin. Dever fóin. Dever fóin. Cudéad ever fóin. Dá a cuig a naoi a trí a seacht. Agus ever fóin. Ocht a hín a náid a ceithre a sé. Go mo lisceil. Go mo lisceil. Cudéan támata se. Cudéan támata se. Cudéan támata se le do hall. Cudéan támata se le do hall. Now listen to 1 o'clock to 12 o'clock. A hínachlog. A dóchlog. A tríochlog. A ceharachlog. A cuidichlog. A séachlog. A seachtachlog. A hochtachlog. A níochlog. A deithachlog. A híndeagachlog. A dóiagachlog.